менен артар, менен батыр, менен ақылды жігіттер өліп күткен көзімін көргін. Олардың имандары жолдас болсын. Олар ұлы отанымыздың тәуелсіздік үшін жән, тәнін аямастан соғысты, тәуелсіздік үшін жән тәсілетті. Имандары жолдас болсын. Намыстан қалыптың жатырған авторы Қайрат Жұмағалиев. Көзінде отты жасын бар, саншылар оны жаңырпақ. Келешек ұлы ғасырлар бәукене қалар таңырқап. Жеңілден безіп әманда, үлістен алған ауырдан, күрделі біздің заманға, ұқсайды қайсар бауыржан. Аялап мұны алыста, келбеген дала бесігі, бауыржан бол соғыста, жақ кетті қазақ есімі. Өрт кешкен отты жылдарда, шынығы өсті өрт олға, сүйуі сұра бұлдарда, даласы тұрды артында. Аға боқ майдан өрінде, саң ұлттың ұлын бауыраған. Жүргенде ол туған жерінде, жеңілмес әнтей аумаған. Жауына тие бүктен бе, ел үшін шығып жекпе-жек. Өмірді сүйген бүктен бе, өлімге барған бет-бебет. Болса да бірі жалпының, көрмеді оғандары боқ. Өзінің туған қалқының, қалды ол аппақ ары боқ. Ақиқат естен танары, жүрігі жаудың шайлыққан, қадалша шоқты жанары, ажалда оудан қаймыққан, ызакет өте